De Jang, de Jang hat e Papagei, an de Papagei, dee sot ëmmer, Hitler Freck! Du huet dann d'Gestapo héieren, datt dem Jang säi Papagei ëmmer sot, Hitler Freck! Du gouf dann de Jang mam Papagei an d'Villa Pauly geruff. Ei, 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 huet e geduecht, dat do geet schif. Wat méchs de mat deem Véi, dat bréngt dech op de Galéi. Déi lescht Instanz war den Här Paschtouer, dee wosst ëmmer Rots. An den Här Paschtouer hat och e Papagei. Sot de Paschtouer, Dat ass näischt, Jang, huel mäi mat, da geschitt der näischt. Hien erwëscht dem Här Paschtouer säi Papagei, de Jang, an e geet an d'Villa Pauly an setzt dann de Papagei op den Dësch. Na, sot deen Ieweschte vun de Preisen, dann sagen Sie mal dem Vögelchen das Sprüchelchen auf. Was für ein Sprüchelchen, sot de Jang, der sprecht überhaupt nicht. Ja, der sagt doch immer so schön und so nett, Hitler Freck. Papagei huet net gewackelt. D'ganz Gestapo ass laascht de Käfeg gaang. Si hunn esou gezeckt, Hitler Freck, Hitler Freck, Hitler Freck, Hitler Freck. Wéi se laascht war, sot de Papagei, O Herr, erhöre ihr Gebet. Et war esouwäit um Enn vum Krich, do haten se dann zu Rammerich geschluecht. An du huet de Georges gesot, Jonge, bréngt är Kollege mat, wëll mer maachen e klengt Schluechtfest. A mir haten dann de Jang, de Pier an den Néckel an de Klos, a wéi se alleguerten heeschen, matgeholl dorobber. An du gouf et da Schluechtfest. Et gouf fir d'éischt Räipen, an du gouf et Jelli, an du gouf et Party. An op eemol huet de Jang d'Ae verdréint an ass ëmgefall. Jesus Maria, sot de Georges, a wat maache mer da mat deem do? Deen huet dat fettegt Iessen net méi verdroen. Krut deen eng Indigestioun. Si lafen op den Dokter lass, den Dokter war net do. Jo, sot de Georges, da musse mer den Här huelen. Den Här ass komm, en huet em d'Aen esou opgemaach, dra gekuckt, sot en, Mat deem do ass net méi vill ze maachen, ech muss deem den hellegen Ueleg ginn. Du mécht de Jang déi eng Jalousie op an e sot, O neen, Här, näischt Fettiges méi, sot en. Da kënnt d'Fouerzäitche erëm esou lues an do war de Jang an d'Liss do uewe vu Groljen, déi waren op d'Fouer komm. An du hues laascht d'Apdikt do, do luch do an der Fënster e Schëld an do stung drop, Brock Lachs rajeuni. Sot d'Liss, So Jang, wat ass dat, Brock Lachs rajeuni? Sot de Jang, Ma dat wëllt soe Brocks Lachs mécht jonk. Da géing mer sou eppes kafen, sot d'Liss. De Jang geet eran, e keeft eng Schachtel Brock Lachs fir d'Liss an eng Schachtel fir hien. A si huelen den Zuch a si fuere gemittlech heem. An owes eng Auer Rad, wéi se dann doheem waren, du hu se dat Déng emol geschmaacht, dat huet sou gutt geschmaacht no Schockela, a si hunn d'ganz Këscht erageholl. Hei op eemol nuets eng Auer zwou flitt den Diwi duerch d'Lued, d'Liss aus dem Bett, d'Trap erof, hannert d'Haus, riicht op d'Haische lass, dat mam Häerz dran. A wéi et erëmkoum, du sot, Stell der mol vir, Jang, Wat has du Recht, dass de dat kaaft has? Ech sinn duerch de Gaart gelaf wéi e Meedche vu 17 Joer. O jo, sot de Jang, wat hate mir Recht, ech hunn an d'Bett gemaach wéi ee vu 6 Méint, sot en. Zwéin esou Véiereckeger wéi ech. Leeft. Déi hunn am Bësch Beem gefällt, dat waren Holzfäller. An si hunn e schwéiere Bam ëmgeha, an op eemol kënnt de Bam getrollt, an déi Annie koum net méi op d'Säit, e fält drënner an e war dout. Ongeféier 3 Méint drop, do huet dann dem Pier seng Fra, dem Jenny seng Fra begéint, si hat d'Kanner bei der Hand. Ma, sot se, ech wollt emol froen, elo, wéi ass der gaang do deemools mam Jenny, hues de eppes do kritt? O jo, sot si, ech hat elo 850.000 Frang kritt fir mech. Vun der Assurance Kanner krute jidderee 700.000 Frang a mer hunn d'Haus jo vun der Gemeng, mäi Gott, mer bezuele jo bal kee Loyer. Oh Mamm, sot déi aner, dem Pier säint, a wann ech bedenken, mäin Eefelt ass op d'Säit gesprong. Den Néckel, dee war op den Hubeschhaff komm an sot den Hubeschbauer zu him, So Néckel, du waars do ënne beim Jenny, waars de zwéi Méint, Huet der net do gefall, ass de do fortgaang bass, weess de, wann s de bei mech kënns, du weess jo wéi et ass mat de Kniecht, déi sinn haut rar, da gëtt d'Jenny vläicht béis, sot en, firwat bass de fortgaang, has de eng gestiicht? Nee, sot den Néckel, ech hat keng gestiicht, sot en. Da soen ech wéi et dat wor, Meeschter, sot en, deen éischte Mount wéi ech do war, ass e Päerd futti gaang, de ganze Mount Päerdsfleesch, deen zweete Mount ass eng Kou futti gaang, dee ganze Mount Koufleesch. An elo virgëscht zu Nuet ass d'Bomi gestuerwen, dunn hunn ech mech ewech gemaach. De Jang koum heem, der Schmelz geschafft, 't war em net gutt. Sot seng Fra plakeg um Bett. Wat méchs du da plakeg um Bett? sot de Jang. Ma ech hunn näischt virun ze di, sot en. Wat, sot en, näischt virun ze di? Mécht de Schaf op, hei, da kuck emol, ee Rack, zwee Räck, dräi Räck, véier Räck, moie Jemp, fënnef Räck, sechs Räck, siwe Räck. Da ass de Mann bei den Dokter komm, sot en, Här Dokter, sot en, Dir musst mir ënnersichen, ech hunn lauter Déierekränkte, sot en. Oh, sot den Dokter, wat hutt Der? Ma, sot en, ech friesse wéi eng Kou, an ech saufe wéi e Päerd, an ech si verléift wéi en Iesel. D'Iddi aus, sot den Dokter. A wéi si ausgesi sot en, Dir hutt nach eng Déierekränkt, Der sidd och nach knaschteg wéi eng Sau. Da kënnt d'Fouerzäitche rëm sou lues, an do war de Jang an d'Liss do uewe vu Groljen, déi waren op d'Fouer komm. An du hues laascht d'Apdikt do, do luch der an der Fënster e Schëld an do stung drop, Brocklachs rajeuni. Sot d'Liss, So Jang, wat ass dat, Brocklachs rajeuni? Sot de Jang, Ma dat wëllt soe, Brockslachs mécht jonk. Da géing mer sou eppes kafen, sot d'Liss. De Jang geet eran, e keeft eng Schachtel Brocklachs fir d'Liss an eng Schachtel fir hien. A si huelen den Zuch a si fuere gemittlech heem. An owes eng Auer erat, wéi se dann doheem waren, du hues dat Déng emol geschmaacht, dat huet sou gutt geschmaacht no Schockela, a si hunn d'ganz Këscht erageholl. Hei op eemol nuets eng Auer zwou flitt den Diwi duerch d'Lut, d'Liss aus dem Bett, d'Trap erof, hannert d'Haus, riicht op d'Haische lass, dat mam Häerz dran. A wéi et erëmkoum, du sot, Stell der mol vir, Jang, wat has du Recht, dass de dat kaaft has, ech sinn duerch de Gaart gelaf wéi e Meedche vu 17 Joer. O jo, sot de Jang, wat hate mir Recht, ech hunn an d'Bett gemaach wéi ee vu 6 Méint, sot en.